Channel YouTube Kembang Eceng. Jangan lupa like and subscribe serta share. Sekarang mau banyak kendaraan. Man, mudah-mudahan bapak kita ada kemenangan ini ngelawan Prabu Wiramanik. Semar Arjuna Batara Kresna diring para putra Semar bakal menuju ke negara Tawang Gantungan. Belum diceritakan sampai kita ceritakan sampainya Patih Jaya Angkasa Jaya Segara di hadapan Prabu Wiramanik Kanjeng Gusti. Ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah. Kebawa Kanjeng Gusti nih warasutirage nyai, warasutirage. Berarti nggak sia-sia perjalanan diri sampean Patih. Channel YouTube Kembang Eceng. Jangan lupa like and subscribe serta share. Sepuh-sepuh geus balebar, hayang iya ibu sarung semua-semua semua-semua dengan. Ini warasutirage Gusti duduk ke. Hayang diteng dilongo, hayang diteng dilongo, iya ibu sarung hayang di omah, hayang diteng dilongo. Channel YouTube Kembang Eceng. Jangan lupa like and subscribe serta share. Awan. Karena Ibu Saro. Ini yang namanya Warasiti Rage ngesalah Kanjeng Gusti. Ini yang namanya Prabu Wiramani nggak salah, soalnya ganteng juga dia. Hah? Warasuti Ragen makanya dibawa ini ke negara Tawang Gantungan, udah tahu? Dia tahu Kanjeng Gusti. Benar saya teh mau dijadikan istri Kanjeng Gusti. Benar-benar tahu man. Kira-kira Warasuti Ragen mau pada Prabu Wiramanik? Ya ini mah terus terang, mau atau juga ngomong nggak mau ya berarti diri sampai dipulangin ke Tegal Karang Tumaritis. Cuman rasa diri aku umpama Warasuti Ragen jadi pada Prabu Wiramanik mah apa yang dipinta pada Warasuti Ragen tinggal ngomong, tinggal nyebut, tinggal nunjuk. Ya kapan lagi kita hidup di alam dunia nemuin senang Warasuti Ragen? Orang-orang mencari senang tuh yang di belakang juga kuat ngantuk ditahan. Ada yang apa nyender-nyender di saron, nggak mau kena paku palanya. Itu teh pengennya mah senang. Acep ada Acep. Om rengut. Makanya jadi galakin aja teman, kesian. Oh, berebut bekakak sama kucing berarti. Mau diri kaulah Kanjeng Gusti, saya mau pada Kanjeng Gusti bukan karena Kanjeng Gusti raja, bukan karena Kanjeng Gusti banyak duit. Maunya Warasuti Ragen karena hati rasanya ketarik. Jangan lagi sifatnya makan enak, pan kalau udah suka, kalau udah tertarik, kalau udah cinta, mah dibawa belangsak juga saya mau. Apalagi ini mau dibawa senang. Coba itu man. Warasuti Ragen segitu cantiknya itu gelang pakai karet. Rupanya karet bekas bungkus nasi uduk gitu teh. Anting-anting coba itu pakai benang. Deh. Benar-benar semar. Itu coba kain. Kain segitu cakepnya banyak tambelannya man. Padahal Warasuti Ragen saking ku cantik-cantiknya, saking ku mulus-mulusnya dia punya kulit, tong boros sifatnya tangan manusia laler aja nemplok kuat kepleset. Kalau bahasa sekarang mah glowing, bening, mulus. Ih, pulung lagi sama sama sinden. Sinden yang mana yang bening? Apa aja yang bening? Jadi benar-benar mau Warasuti Ragen. kepada Prabu Wiramani. Mau, Pati, mau. Kitanya mah perempuan mau nyarinya apa gimana lagi? Ganteng ada di Kanjeng Gusti, pangkat tinggi ada di Kanjeng Gusti. Mau jajan tinggal nunjuk, lapar tinggal nyebut. Asal dia nyebut juga brolok aja dibawain. Tuh, yang kayak si Saman tibang cucunya, dia punya cucu lagi bunting, tibang pengen blimbing kuat nggak terlaksana. Berapa mahalnya blimbing? Taruh nyopet ke nemu, kali beli duitnya kagak. Wong negara tawang gantungan nih, aku Arjuna serahkan Warasutiragen, gak jadi hancur ini negara. Nggak diserahkan Warasutiragen, negara diri sampean bakal dihancurkan pada Arjuna. Waduh, waduh. Siapa man tadi man? Arjuna. Kanjeng Gusti, ada tamu yang nyari gara-gara, tapi tenang Kanjeng Gusti mah itu urusan diri kau. Ayo kang, kita jaga jangan sampai masuk. Permisi diri kau lah Kanjeng Gusti, silakan pasti silakan. Sutiragen mari istirahat di Kaputri negara Tawang Gantung. Mangga Kanjeng Gusti. Jaga jangan sampai masuk ini ke dalam negara Tawang Gantungan. Siapa sampean? Aku Arjuna Satria Panengah Pandawa. Mana Warasutiragen ada di enak di sini. Makan tinggal nyomot, tidur ada yang mencetin. Diserahkan Warasutiragen atau nggak jadi cilaka diri sampean. Nggak diserahkan Warasutiragen, diri sampean bakal ditangkap pada diri aku. Coba-coba tangkap kalau emang Arjuna rasa kagak pada diri aku. Keluarkan seluruh ilmu panemu aji pangarti capek pamake diri saya. lagi. Waduh, adanya Arjuna benar-benar gagah, tampangnya aja yang lembek, ilmunya mah cukup, pengaruhnya mah cukup. Kalau gitu mundur, nanti aku yang mau tahu kemampuan Arjuna, bagaimana dia punya pengabisa. Hati-hati, Kanjeng Gusti. Arjuna, keluarkan seluruh ilmu penemuan jin mengerti sampai pamakai diri sampai. Dimana Kakang Batara Kresna? Kakang ada juragan. Bagaimana Patih Jaya Angkasa Jaya Segara bisa saya kalahkan? Terus ini pimpinannya Prabu Wiramanik. Wah, ini nih laki-laki yang lagi mau pengen merebut bini orang. Ya udahlah, nggak usah juragan Batara Kresna. Nanti Kakang Semar yang mau tahu kemampuan ya dasaran lelaki ini mau urusannya sama-sama lelaki ya man, sama-sama yang punya waras setiragen. Tenang, nanti Kakang Semar yang tahu. Ya udah, biarin dia yang lawan juragan, biarin, serahin sama bapak. Mari kita lihat. Bapak kita keleh man, karena apa yang tadinya sabar sekarang mau berantemnya pakai nafsu. Segala sesuatunya kalau nafsu udah jalan duluan mah nggak, tapi beres. Emang lah banyak yang kecerita gara-gara nafsu kuat, berantakan rumah tangga. Lagi rukun, gara-gara nurutin hawa nafsu berantakan. Eman, usaha lagi lancar, gara-gara nurutin hawa nafsu kuat habis modal-modalnya. Nafsu anu mentah kaduhung, badan yang bakal jadi ketempuan. Banyak kecerita ban karang ngebuang ngorok di tempat sampah gara-gara nurutin hawa siapa yang nebut nangkring. Ah, kata siapa? Bocah sekarang man pengalamannya banyak. Tuh coba. Nah, dia kayak dulu makan bersaing sama dalang ayam, sama-sama ngerebutin Mak Ipan. Oh, suci, suci dalam debu. Ini mah kudu juragan Berataka Kresna ini mah. Juragan, juragan Batara, kudu juragan Batara ini mah yang lawan nyatanya Prabu Wiramanik. Cilaka bapak saya, juragan. Channel YouTube Kembang Eceng. Jangan lupa like and subscribe serta share. Bagaimana dia? Juragan Dipati Arjuna nyerah. Akhirnya bapak saya yang lawan. Entak anu bapak saya kekeleh. Omongan siapa yang entak anu? Tuh. Mundur deh. Nanti aku yang mau coba kemampuan nyata ini Raja Wiramanik. Kalau pakai tenaga melama mau diberes-beresin udah maku. Hah? Terutama Patih ini Jaya Angkasa, Patih Jaya Segara, kalau lagi rasa-rasa ini kayaknya hampir-hampir ini. Bukan penjahat beneran ini teh. Hah? Tibang ujian, tibang cobaan buat Kakang Semar. Man, mau dilepas cakra wadakana pada diri aku. Siapa, Man? Jaya Angkasa jadi juragan Gatot Kaca. Terus Jaya Segara itu juragan Anterja itu, Man. Anterja itu. Karena emang yang nyabutnya nggak ada. Mbak Acep tidur. Biarin, namanya mata, mapan emang ada ngantuknya. Nggak apa-apa, Man, di sini yang tidur dapat duit, yang melek dapat duit. Namanya orang usaha. Cuman ini Prabu Wiramanik yang kita heran, Man. Sampah Prabu Wiramanik. Hah? Sampah. Ya, aki-aki. Coba kita lihat, ayo panah lagi juragan. Pengen tahu siapa sih Prabu Wiramanik? Kurang ajar bener, orang lagi pada bener jadi diacak-acak. Habisin juragan kalian. Hah? Biarin dia jatuh sekalian. Enaknya mah orang lagi ngantuk terus diri. Bagaimana nggak mau ngeroyok? Man, dari sono emang jangan apa istri aku Arasutiragen jatuh ke orang lain. Siapa ini? Lu yang siapa? Ini mah Semar. Semar mah gua. Wah. Kurang aja. Istri orang lagi mau diambil. Apa udah kekurangan perempuan? Apa udah nggak ada lagi yang lain perempuan? Lu yang ngambil bini gua. Bukannya gua yang ngambil bini lu. Wah, ajakin mati. Ngajakin modal rupanya, Man. Di lebah ini ngebelain perempuan, bela pati, bela nyawa, biar jadi mati, nggak jadi persoalan. Yang penting masih cantik, aku balik lagi. Nyaman. Ki Lurah Semar Badranaya meramalkan dia punya ilmu ajian ludah perwilat. Langsung Semar palsu ditimpah pada ajian ludah perwilat. Hoba. Pagi-pagi main ludah. Emang di situ aja punya ludah? Kita ke punya ludah. Hoba. Pantes Sutiragen maunya ke Prabu Wiramanik. Kalau gitu Prabu Wiramanik Kakang Semar, hampura hampura hampura. Sebab saya teh disuruh sama dewa, jangan ape Kakang Semar mengacaukan keadaan kayangan jagat Suralaya. Yang jahat biasa nggak lain mamang lagi, mamang lagi. Udahan atau Aceh pememamangnya nggak pada akur, kalau bisa menyelain biar pada akur. Iya Pak, mamang mah anggap aja orang tua kita. Kakang Semar bagaimana? Jadi sebenarnya yang asli Kakang Semar ini itu mah Panji Norodo. Panji Norodo. Nggak orang lain pantas Gatot Kaca dari sore nggak keluar. Ini orang Jang, rupanya hiburan kita sampai di sini Jang, karena waktu menunjukkan pukul 4:30 ya Jang. Berkah selamat Saibul Hajat, berkah selamat yang nonton, berkah selamat yang ditonton. Mari kita berkah selamat bersama-sama. Ya, cerita kita bacakan pemulang asal wetan pulang etan, asal kidul pulang idul, asal ngalor pulang ngalor, asal ngulon pulang ngulon. Kebak penitik sinebaran sari-sari bilai topik wal hidayah tutup lawang sigotaka.